sing runtuhan harapna berarti tukang olah nih rumah mah kayak pelawasnya anu retak amun langit kada suara retak catnya tuh lete biru sampai wahini kada sing kubasan cat nang apa nih tuh ini kan tambahan renungan nih ini tambahan berpikir oh berarti ini orang nih harap benar selain ada nang ngolah ada di kita nang ngolah berarti orang ini hebat. Orang hebat tuh maksudnya alim, pengetahuannya tinggi, itu kan arti hebat. Ya Allah, pintar hebat ngarannya, alim hebat ngarannya. Nah makinnya tahu oh hebat orang nih itu langit bumi sama lapisannya diulah macam-macam ada rahasianya ya amunnya tanah awal gambut jar ngarannya ya nang lalu kada bebatu tak nah kenapa ada nama ngaji kenapanya tuh kagum itu langit bumi pepohonan sampai wahini nah jalan sampai wahini najar kadada dokter nang menemukan kenapa orang lahir bebungkus tuh kebal kadada ilmunya berarti alim mana nama olahnya manusia kumpul rapat semuanyaan bungkus lahir itu tahan timpas tahan tembak nah kenapa lalu orang bahari bila bayi itu lahir bungkus lalu lawan baras kajar manunya membelahnya supaya inya tuh kalah sebut tinggal lawan baras ya mun lawan lading tawakannya lawan peluru tawakannya tapi bawa aja baras sebiji bukahnya nya membukanya kayak itu bungkus nah apa ilmiahnya cobalah pikirkan hebatnya Allah Ta'ala pikirkan buktinya sidin alim sidin hebat kita kalau jawab itu bukti kita nih kalau jawab janar lawan kapur tatamba kapidaraan nah pikirkan kamu ayo mati kan mikirkan dimakan kada diuntal kada ya lah maka pulang modelnya janar tuh bepadah bilangnya dikarek di apakah habang nah ya tak kapidaraan orang dokter mati mikirkan ini kapurnya habang juga lalu culit teh baca salawat mudahi ya Allah danu di dada ya Allah telapak tangan telapak batis kayak membuang kalimpanan ayo kamu sekali lagi coba pulang orang kepidaraan kayak itu ampih juga sekali lagi nya dua kali gini cukup hukum adat sudah berlaku semalam bilanya dua kali ulang berarti ini sebabnya jadi ampih yalah nah cuma kenapa ayo kamu kirakan dalam-dalam aku kedahendak nih kirakan aku memutuskan ini hebatnya Allah buktinya seorang bunga kada kawa menjawab mati kan mikirkan gitu masih ada lagi nang lain-lain nang kadang-kadang kita tuh ya setengah bingung ayo orang lahir beduhulu burit kawa jadi tatambah orang katulangan nah di mana hubungannya Allah tahu jawabannya kenapa ada apa Allah tahu tapi kita bingung justru bingung jadi betakon yang jelas aku kada hendak mikiran yang jelas aku ngambil keputusan inilah
kebodohan seorang, ini kebungulan seorang. Mau apakah sambatannya, tapi itu fakta. Hukum adat menyatakan bila 2 kali ulang, 3 kali ulang tetap sembuh, berarti ngarannya sabat. Ngarannya tah. Ayo ikam. Aneh juga. Gambar buaya di awak ya. Bawaan mulai lahir tanda apa? Mati diigut buaya. Ya naik ke atas gunung, berpikir buaya kada kawan naik. Sekalinya kena cangkol, takajud pas ujung cangkol tadi kena dahi. Mati, dilihat cangkolnya cap buaya. Ajib. Aneh juga. Mati kami kira aneh itu. Artinya apa? Kita bungul, kita nih bungul. Nah, barang siapa dilajari Allah ilmu, maka orang itu beruntung. Ya nang orang-orang tuha bahari banyak bisi ilmu, nang kakaya itu. Ya Allah, nang ini segan ini, sesengot kucing segan ini, ini itu. Nah itu mulai hilangan sudah. Jadi kepada nang anum-anuman tempulun nini datu ikam hidup takuni dan buku akan catat, tapi mujarab lah supaya nang garing-garing ini jangan lagi langsung meuntal obat mengitu aja dulu. Ya Allah, pokoknya bila sakit parut, lalu menyegas lawan bong habang aja, gisang kabukulali, maka lalu kada lawas indahnya digisang, bejauh tuh namanya gisang, dagum-dagum kantut, cagar bagana babau, itu kan fakta. Han orang bahari bila pada tapi mau behera lalu pisang napa? Nah pisang Maluku tuh, pisang Ambon, lalu behera aja. Nah maka pengobatan nang alam itu lebih mengobati. Nyata teh pahit segan apa jar beheraan, atau baras dia pak disanga, ya kan tumbuk buat di banyu untuk lah banyunya dia pak diminum ampih beheraan. Sekali lagi tes ampih. Nah ini mau obati beheraannya, bukan mau obati ampih behera. Mun ampih behera garing pulang. Ini mah ampihi beheraannya. Nah ilmu-ilmu kayak itu yang kita coba lawan kada bereseko. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan para dokter punya sifat kasih dan sayang. Pikirkan masyarakat manusia secara umum, berikan mereka pengobatan, berikan mereka kesehatan, beritahu yang wajar dan yang bagus dalam pengobatan mereka. Karena jujur, orang miskin apalagi bebaya ada duit hakon terus asal inya berobat. Ini kada menuduh dokter kada mengobati, kada maksud ulun pengobatan itu janganlah kita
mengutamakan yang pakai kimia. Nih logika aja Bang lah, bagusnya nang alami dulu. Nah karena kimia itu bom lah. Nah banyungi luku kunang sedang panasnya atau bilanya sudah marap dingin, minum bawa beslimot tukupi awak atau betimong sama sekali mau tepaloh ampiham garing. Nah beliman kopiah buruk obatnya mati. Kita mikir mati, kamu mikirkan ya mati kan mikirkan. Nah jadi tapakur kita ini jalan berpikir merenung nih tadi itu nang kisah ini berarti je kita undani bungol alim banar nang ampun ulah alam semesta ini sekalinya ini segan ini segan ini segan ini, maka sidin itu dasar tahu segala-galanya dan untung orang yang diberitahu. Orang yang diberitahu tak Allah ya kan? Nah jadi setelah berpikir apa hasil? Kagum. Nah ini kalau beribadat belum tentu kagum, nyembah aja masih disuruh-suruh gawe, suruh gawe tuh ada ini merenung ini maasah kepintaran dan akal. Nah sedangkan kagum sumbernya dari pandangan bukan dari mata tapi dari hati. Pandangan dari hati disebut tafakur, pandangan dari hati disebut berpikir tadi. Nah setelah ketujuh memandang baru melihat sempurnanya, baru melihat bungasnya, akan tumbuh kekaguman dan suka. Tumbuh kagum jadinya, suka jadinya. Jadi tafakur itu, berpikir itu adalah pandangan hati namanya. Pikir. Nah itu modelnya hati beli lihat. Nah itu modelnya hati itu beli lihat, berpikir tuh maksudnya tak. Nah justru itu berpikir dan bertafakurlah yang positif aja, agar pandangan hati kita ini yang bagus aja. Karena hati akan menaguk apa yang dilihat. Yang dilihat maksudnya yang ditafakurakannya, yang direnungi ini. Bila melihat tinang bagus, ditaguknya oleh hati nang bagus. Bila melihat tinang kada bagus, ditaguknya oleh hati nang kada bagus juga. Bila mengatakan lawan nikmat, betapa Tuhan sayang, betapa Tuhan baikan, hati ini mode senang banarinya nang dilihatnya adalah nang ditapakurkannya adalah nang bagus. Tapi bilanya mengatakan bala nang diingatakan, bara nang ditapakurkan, hati ini mode kayak meminum ampadu pahit. Tuh spontan dari mata turun. Bukan mata yang sekedar di sini kada. Ini nomor 2. Biar mata melihat pun kada dipikirkan, kada masuk ke hati. Nimbah melihat tanpa habebinian lalu mahayal. Nah ini namolah daur. Ini namolah daur. Ini mahayal kan ini nah. Kalau melihat aja kayak itu tapi kada mahayal, kada apa-apa insya Allah. Misalnya bojek terlihat tanpa habebinian batu kelain nah. Mata nih jangan jono. Itu mata berdosa ngarannya. Batu sudah kelain tapi kada mengatakan, kada menyambung kisah di dalam pandangan pikiran kada apa-apa. Tapi bila pandangan pikiran mata kelain sudah tapi pelemnya masih ada. Nah itu nang mau menguliat dalam selawar tak. Nah dari mata turun ke hati. Jaga pandangan hati, jaga tafakurnya. Nah lalu nang bagus nang dipikirkan ialah baharu alam semesta.
Sedangkan yang bagus untuk kita pikirkan kisah awak kita nih. Kalau langit kejauhan, bumi juga berjarak, ada awak kita nih, awak kita di kita ngarannya. Coba pikirkan asal kadeda, maka bagus banget prosesnya kita nih nih. Asalnya banyu aja, banyu wara banyu, ngarannya meneh. Ngarannya tah meneh. Alat canggih apa banyu jadi manusia, mun kada hebat kurang nama olahnya. Banyu itu pulang ujar nang memaham dan meneliti dari ribuan nang sel hidup itu nang mati nang hidup manggap satu bayi sekong, bila dua kembar dua, bila tiga kembar tiga, 10 nang hidup ya kembar 10. Itu penelitian. Nah, model kayak jantik-jantik aja lagi kita. Dalam parut diharamakan Tuhan dulu, nanti diharamakan tuh diganakan, lain haram nang pikih lain. Yalahnya bahasannya hati-hati karena hanya orang halabiu yang maharamakan ayam. Habis tumbur sebanjaran orang halabiu maharamakan ayam, dikira kada boleh dimakan. Bukan, maksudnya maharamakan tuh bahasa Indonesianya apa? Net menetas tuh hintalunya Allah ini nangnya bahaluat kena belum menetas lagi nang bahaluat kena di dalam apa wadah nah iya maharamakanlah batanya menetas. Nah 9 bulan 9 hari normal dalam kandungan seorang ibu, Tuhan beolah wadah kantongan kandungan. 4 bulan masa di dalam jadilah tulang daging dari banyu. Meneh siapa? Meneh abah lawan meneh mama jadi satu. Jadi awak kita ini meneh abah meneh mama, berarti kita nih kedada kesah ini kesah abah lawan mama. Ya Allah, jadi umpama anak mengaji nih, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini nang harap mengaji nih meneh abah lawan meneh mama. Nah, jangan seorang nang pina koyo. Bismillahirrahmanirrahim. Orang mau Allah kan bertahan lalu koyo seorang tuh meneh bungulai meneh jangan koyo jangan sombong meneh tadi pang. nah bayi lahir Tuhan Maha Kuasa mengatur dengan sistem yang luar biasa. Kedada begigi bayi itu lahir dengan nang nyata dulu susunan prosesnya yang menguntungkan. Bayi kada begigi itu waktu menyusu lawan umanya, susu uma selamat. Itu dulu logikanya nang kawan dicerna apa. Coba jaka ikam lahir kita nih begigi, uma tuh asa gugup menyusui kita. Gugup kalau pina kita menyangit kah lagi bayi nih ikut panggal puting susu mama. Nah susu mama tuh pulang model kayak beruh sinkron lawan bayi lahir besi wadah tuh jadi susu, maka pentelnya tuh halus saja. Lawan apa Tuhan maulah nang pentel nang halus gitu. Maka pulang si kakanak ini diberi ilham oleh Allah bila minum mencari pentel itu. Suah abahnya mau
mamanya hanyar guring menangis, anak dihimpu kada mau, ditapak-tapak kada mau, rupanya nama nyusun kena abah, maaf surung abahnya senjata mengocok, terus langsung muntahnya. Nah ada cucuk lain susu. Ini kelakuan laki nang metu nih, bini gak goreng hanyar indah menggarak bujur jua kalau ajar nang laki nih lah anu mau ranai, karena bilanya mau laus mengucup anak goreng seorang kenyamanan. Pikiran metu ya ini nih anak di palarnya juga. Nah lahir masa tumbuh gigi Tuhan matur, tangan batis, maka saking hebatnya Allah nijar habar kada danang samanya nih gigi nomor 1 nih cap na pengarannya jempol, padahal nek halus kayak ini aja teh sulai takan Tuhan kan diputar-putar Tuhan kayak apa kah tak cap jempol tanda tangan orang bahari ya kalau kada bisa kasihan ya kada sekolah. Jadi kada bisa menanda tangan, nah ya plak cap jempol angkat kawa dipinan duwi nih cap jempol nih. Ayo, jurang ulah ini sidik dari Allah. Itu sebagian ilmu kehebatan Allah Ta'ala. Makin kagum kita. Nah, tumbuhnya kagum itulah lalu tapakur membuat ibadat paling afdal. Karena tapakur itu sudah bukan ibadat awak tapi ibadat hati. Yaitu malah awal hati yaitu pandangan hati. Pandangan hati. Kalau telinga hati apa? Mau menerima nang bujur, berarti hati itu batalinga. Amun nyepangarasan nang bujur kada mau diasih, kada diterima oleh hati, kada hendak hati nang bujur, berarti telinga hati itu buta, anu tuli kada dengar. Nah jadi matanya hati ya berpikir tadi, ya tapakur tadi, telinganya hati ya mendengarkan nang bujur dan menerimanya. Maha kuni, ya Allah, maha kuni. Disuruh sembahyang mau, berarti telinga hatinya aktif kada tuli tapi mau disuruh sembahyang kada mau sembahyang dakon, berarti ada mendengar si hati ini kada mendengar, kada bisi telinganya ada tapi tuli, beisi mata kada betapakur, beisi telinga kada menerima nang bujur, ni orangnya tuli lawan buta-butanya. Dan tersebut di bawah tiap-tiap satu sifat kena di kitab kita ini dengan maknanya. Nah jadi Sidin menyebut bahasa Arab dulu, wujud itu bahasa Arab, qidam itu bahasa Arab, bahasa kita Banjar, lalu dengan maknanya karena ada wujud artinya ada. Nah kalau seandainya kita hanya hafal bahasa Banjarnya boleh, kada kau nyambat bahasa Arab karena orang sungai andai, atau bahasa Arab qidam kada tahu tapi jinya Tuhan tuh kada bawal. Nah Tuhan kada bawal jinya qidam asa kada tahu jinya qidam itu ndas wah mendengar bebinian mengidam, ndak kada tahu di qidam jinya. Nah pokoknya jinya unda yakin Tuhan kada bawal ya sama, biar kada tahu kudrat tapi yakin Tuhan kawa dan kuasa sama, cuma lebih sempurna lagi wujud artinya ada. Nah ya qidam artinya tiada berawal. Nah selain dari satu-satu sifat diarti Sidin kena lalu dihafal masing-masing beserta dalilnya. Ditambah Sidin bukti Tuhan bersifat wujud apa? Nah,
bukti Tuhan bersifat kidam apa dan seterusnya, beserta lagi tersebut kepatutan kelakuan orang mukmin. Apa yang patut bagi orang mukmin yang mu'taqid, yang sudah meyakini pada Tuhan bersifat dengan sifat-sifat itu. Karena ditambah sidin akhlak ulang. Orang yang beriman dengan Allah harus diisi akhlak. Nah, karena ditambahkan sidin, ini akhlaknya ini akhlaknya ini akhlaknya ini. Nah, orang beriman, orang yang berisi akhlak. Orang yang kada beriman, orang kada berisi akhlak. Ya. Orang beriman, orang berisi akhlak yang bagus. Ya. Kada beriman ya disebut munafik. Itu orang kada berisi akhlak yang bagus. Artinya orang beriman ialah orang yang telah mengenal dan meyakini. Setelah mengenal dan meyakini lawan Allah, setelah mengenal dan meyakini Allah, inya itu kedada lagi memikirkan kepentingan dirinya. Yang ada dipikirakannya apa yang dikehendaki dan diperintah oleh Allah. Orang beriman yang sudah mengenal Allah Ta'ala, apa maksudnya beriman non Allah? Inya tuh kadada lagi memikirkan kepentingan inya. Kayak apanya senang, kayak apanya bahagia, kada. Yang dipikirnya kayak apa Allah ridho, kayak apa Allah senang. Itulah yang disebut dengan mukmin. Terbiasa otaknya, hatinya, pikirannya berusaha kayak apa Allah ini supaya senang, kayak apa Allah ini supaya senang. Itu yang dipikirkannya. Nah, orang munafik, orang yang hanya memikirkan kepentingan dirinya. Kayak apa unda senang, kayak apa unda sugih, kayak apa unda bahagia. Adapun orang mukmin lawanan munafik, orang yang memikirkan kayak apa Allah ridho. Sekedar contoh aja bang, mbah kawin, jadi jenang bini mulai malam ini wahai suamiku tercinta, ulun berjanji dari ucapan mentung sampai ke lubuk hati yang paling dalam, bahwa sesungguhnya setelah pian menikahi ulun, maka mulai hari ini ulun kada lagi memikirkan kebahagiaan ulun. Ulun kada lagi memikirkan apa yang senang buat ulun. Hari ini, detik ini, ulun berusaha memikirkan apa yang bikin pian senang, apa yang bikin pian bahagia. Inilah yang disebut cinta. Itu cinta. Paham nggak? Kalau tadi, manakala kita telah sadar kita hamba dan Allah Tuhan kita yang wajib kita imani. Apa itu iman? Percaya dengan Allah. Selanjutnya kebenaran iman memikirkan kayak apa Allah ridho, kayak apa Allah senang. Seperti seorang istri tadi, kayak apa laki senang, itu aja. Justru itu rukun iman ada 6. 1 percaya kepada Allah, sampai ke 6 ridho dengan qada dan qadar. Maka tolak ukur iman dengan rukun iman nang ke-6. Bila diapai Tuhan aja inya kada hendak menyangit,
kada hendak tersinggung, kada hendak melawan, karena di utaknya apa aja nang digawi Tuhan berarti Tuhan punya alasan, walaupun unda kada tahu alasan baiknya apa, unda kada tahu, tapi unda yakin Allah pasti berbuat punya alasan dan alasannya pasti baik. Nah ini yang disebut asal Allah.